Уе хорз, национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Гугкаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. 182 милуан сомы республикон бюджетӕй рахай кодтой сывӕллӕтты фӕлладуадзӕн дзӕбӕхгӕнӕн компанийӕн фарон. Уый фехъусын кодтой хицауады ӕмбырды. Цӕуыл ма ныхас кодтой хицауады уӕнгтӕ, уый радзурдзыстӕм. Уыналӕй дард цӕуын нӕ хъӕудзӕн, зынцъарӕй дӕр бауайӕм ӕм балхӕндзысты. Рагӕй кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, ахӕм цау Мызуры байгом кодтой афтек, ныр цӕрджытӕ хостӕ ӕлхӕндзысты бынаты. Егъау культурон центры арӕзтад ныртӕккӕ цӕуы Дигорайы. Объект цӕттӕ уыдзӕн ацы азы кӕрон декабры сифтонгӕй кӕндзысты нырыккон кусӕнгӕрзтӕй. Сергей Меняйло фембӕлд Украинӕйы сӕрмагонд ӕфсӕддон операци ӕххӕстгӕнгӕйӕ чи фӕмард, уыцы хӕстонты бинонтимӕ. Ӕхсар, ӕвзыгъд ӕмӕ удуӕлдайдзинады тыххӕй лӕгдзинады ордентӕй хорзӕхгонд ӕрцыдысты сӕ мӕлӕты фӕстӕ. Националон гвардийы федералон службӕйы цӕгатирыстойнаг хайады кӕстӕр сержант ӕмӕ ефрейтор. Регионы разамонӕг ӕдзард лӕппуты бинонтӕн ракодта тӕфӕрфӕс, загъта, не мзӕххонтӕ сӕхи хъӕбатырӕй кӕй равдыстой, уый. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй республикӕ ӕфсӕддонты бинонтӕн дарддӕр дӕр ӕмбӕлгӕ ӕххуыс кӕндзӕн. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи фӕмард, уыдонӕн Ольгинскӕйы кодтой номарӕн фӕйнӕджытӕ. Мадзал ацыд ӕфсӕддонтӕ цы скъолайы ахуыр кодтой, уым. Касаты Виталий, Абайты Давид ӕмӕ Зыгъуытаты Чермены нӕмттӕ кӕстӕр фӕлтӕры зӕрдыл лӕууын кӕндзысты, цы хъӕбатырдзинад равдыстой, уый. Преемственность поколений, она должна передаваться из поколения в поколение. И вот как мы выросли на именах наших героев Великой Отечественной войны, так же и вы будете расти на именах уже наших младших героев, которые отдали свою жизнь в зоне специальной военной операции. И я хочу поблагодарить в первую очередь родственников, родителей за воспитание наших младших, потому что вы их воспитали достойными патриотами нашей Родины, героями. Сӕ нӕмттӕн кӕндзысты Беслӕны ӕмӕ Фарны дӕр, уым дӕр абон сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы рӕстӕг чи цард, йӕ цард чи снывонд кодта, уыдонӕн байгом кодтой мемориалон фӕйнӕджытӕ. Лӕгдзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинадыл дзырдтой Зилгӕйы скъолайы дӕр. Бестауты Сӕрмӕт фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ архайдта ӕфсӕддон операцийы, хорзӕхгонд ӕрцыд лӕгдзинады майданӕй йӕ мӕлӕты фӕстӕ. Сармат один из тех примеров, который проявил лучшие качества осетина. Пока мы будем чтить память наших героев, пока мы будем учить наших младших, что мы должны равняться на людей, память об этих людях будет жить. Ӕндӕр темӕтӕм. Йӕ фӕндӕй фӕсайдта уӕрӕсейаг техникӕйы ӕмӕ сын сӕ бынӕтты къамтӕ чи иста, Украинӕмӕ тыххӕй ахӕм фыдгӕнӕджы ӕрцахстой ӕдасдзинады федералон службӕйы регионалон хайады кусджытӕ. Разынд хӕдбар паддзахады ӕмхӕларады бӕстӕтӕй иуы дыууын астаздзыд минӕвар. Барадон кусджытӕ йӕ аххосджын кӕнынц, нӕ бӕстӕйы сусӕгдзинӕдтӕ ӕндӕр паддзахадмӕ кӕй лӕвӕрдта, уым. Уый тыххӕй пайда кодта йӕ телефонӕй, фӕлӕ йӕ ныр дзуапп дӕттын бахъӕудзӕн Уӕрӕсейы Уголовон кодексы 276-ӕм уацмӕ гӕсгӕ. 32 500 сабийы сӕ фӕллад уагътой сывӕллӕтты дзӕбӕхгӕнӕн компанийы фӕлгӕты фарон. Уый тыххӕй хицауады ӕмбырды фехъусын фӕллойы ӕмӕ социалон райрӕзты министр Айдарты Алинӕ. Уыцы хъуыддӕгтӕн республикон бюджетӕй рахай кодтой 182 милуан сомы бӕрц. Ныхас ма цыд ахуыргӕнджытӕн ӕххуысыл дӕр. Уыдон исдзысты хуызы 1000 сомы сӕ квалификаци куы фӕуӕлдӕр кӕной, уӕд. Ацы хъуыддагӕн та рахай кӕндзысты 121 милуан сомы. Оплата учителям – это очень хороший инструмент поддержки, хорошее подспорье. Я еще раз напомню, что по инициативе главы Республики Северной Осетии Алания Сергея Ивановича Меняйло с этого года этот механизм на территории республики начал функционировать. Поэтому максимально его нужно применять во всех школах, во всех образовательных учреждениях. Ӕрныхас ма кодтой кадрты фарстайыл дӕр фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министры хӕдивджытӕ Маматы Анжела ӕмӕ Торчынты Эльвирӕйӕн сӕ куыстадон контракттӕ адарддӕр кодтой 2026 азмӕ. Ныхас ма кодтой республикон закъон о промышленной политике-йы ивддзинӕдтыл дӕр. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ та бахастой йӕм ног ӕмбарынгӕнӕн бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ведется активные переговоры с Ростехом о создании технологической площадки, технологического парка на территории региона. И как раз-таки сегодняшний закон, сегодняшнее изменение закона, это является той частью договоренности, которую мы как регион должны выполнить со своей стороны. А в свою очередь Ростех делает свои какие-то шаги для того, чтобы данная площадка, данный объект инфраструктуры был создан на территории региона. Задача подобных объектов инфраструктуры заключается в том, чтобы на территории размещались технологичные предприятия, которые занимаются разработкой, внедрением и выпуском высокотехнологичной продукции. Сабиты бӕллицтӕ ныр цалдӕр азы дӕргъы ӕппӕтуӕрӕсеон акцийы фӕлгӕты ӕххӕст кӕны Иугонд Уӕрӕсе. Бӕллицты заз бӕласы къалиутӕ апарахат сты ӕгас республикӕйыл. Авдаздзыд Хъуппеты Алик Митын Дадамӕ фыстӕджы куырдта, цӕмӕй йын ноутбук балӕвар кӕна. Йӕ бӕллиц ын сӕххӕст кодта республикӕйы парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз. Хъуппеты бинонтӕ сты бирӕсывӕллонджын. Закъонӕвӕрӕг органы разамонӕджы зӕрдӕ сын загъта ӕнӕниздзинад, амонд ӕмӕ бӕркад, цӕмӕй лӕвар ӕххуыс уа зонындзинӕдтӕ исынӕн ӕмӕ сфӕлдыстадон рӕзтӕн. Ноджыдӕр ма иу сабийы бӕллиц сӕххӕст кодта вице-фыццаг спикер Тхостаты Мурат. Ныр 16-аздзыд Козаты Азӕмӕт музыкӕйы зӕлтӕм хъусдзӕн нырыккон техникон гарзыл. Хурӕнгӕс сывӕллон ӕм рагӕй бӕллыд, фылдӕр гӕнӕнтӕ йын фӕзынд сфӕлдыстадон рӕзтӕн. Паддзахадон ӕххуысы мадзӕлттӕй иу иумӕйаг социалон фиддон ӕххуысцух бинонтӕн фидынцӕй се фцӕгтӕ фӕцӕрынӕн регионы нысангонд ӕппынкъаддӕры бӕрцӕй ныллӕгдӕр кӕмӕн сты, иу адӕймагӕн ахӕм бинонтӕн. Цӕгат Ирыстоны уыцы бӕрӕггӕнӕн у 12 038 сомы иу мӕймӕ. Ӕххуысы ног фӕрӕз баиу кодта цалдӕр социалон фиддоны. Се хсӕн сывӕллоны райгуырдӕн кӕнӕ сывӕллӕтты хӕдзарӕй ист сабийыл цалынмӕ 3 азы ӕххӕст кӕна, уыцы фиддон. Уыимӕ 3-ӕй 8 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сабитӕн фиддонтӕ. Иумӕйаг социалон фиддонмӕ ма хауынц 8-ӕй 17 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕн паддзахадон ӕххуыс дӕр. Нысан ма кӕндзысты иумӕйаг фиддон ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕн дӕр. Цӕмӕй ацы фӕрӕз адӕймагӕн фадат уа, уый тыххӕй йын ӕркӕсынц йӕ исбонмӕ, стӕй йе фтиӕгтӕм. Уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕй аразгӕ у фӕрӕзты бӕрц 5 85 кӕнӕ 100% фӕцӕрынӕн регионы нысангонд ӕппынкъаддӕры бӕрцӕй. Бӕлвырддӕр социалон фиддоны тыххӕй базонӕн ис Уӕрӕсейы социалон фонды сӕрмагонд сайты. Мызуры цӕрджыты сӕйраг фӕндон абон сӕххӕст: хъӕуы байгом афтек. Ныр сӕ хостӕм Алагир ӕмӕ Дзӕуджыхъӕумӕ цӕуын нал хъӕудзӕн. Уӕвгӕ ӕнӕ афтекӕй мызурӕгтӕ тухӕн кодтой афӕдзы ӕрдӕг. Сӕвзӕрд уавӕры тыххӕй республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойӕн комкоммӕ эфиры рӕстӕг, ӕмӕ ныр фарста лыггонд ӕрцыд. Мызуры афтек куы сӕхгӕдтой, уӕдӕй рацыд 2 азы бӕрц. Цыфӕнды хосы фӕдыл дӕр-иу адӕм Алагирмӕ сты. Афтӕмӕй та хъӕуы ацӕргӕ адӕм бирӕ ис. Ныр ам фӕзынд афтек, ӕрбынат кодта амбулаторийы бӕстыхайы. Суанг ма йӕм фыццаг ӕлхӕнджытӕ дӕр саккаг кодтой. Мызурмӕ рцӕудзысты алы хъӕутӕй дӕр. Хъӕутӕ бирӕ хохы мидӕг. Зынг уыдзӕн Зынцъарӕй райдайӕм уӕртӕ Буронмӕ. Уыналӕй дард цӕуын нӕ хъӕудзӕн, Зынцъарӕй дӕр бауайӕм ӕм балхӕндзысты. Мӕнӕ дохтыртӕ дӕр дзӕбӕхтӕ сты, фӕлӕ сӕ къух куы ницы уа, цӕмӕй дзӕбӕх кӕной адӕмӕй, уӕд ахъуыды ма кӕнут. Ам чи баззайдзӕн, ничи баззайдзӕн. Фарста цӕрджытӕ фехъусын кодтой республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы комкоммӕ эфиры рӕстӕг. Ныр тӕрхӕджытыл фӕзынд ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕугӕ хостӕ, рыстсӕттӕн, вирусы ныхмӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр препараттӕ. Се хсӕн рецептмӕ гӕсгӕ дӕтгӕ чи сты, ахӕмтӕ. Горӕтаг афтектӕй ницӕмӕй хицӕн кӕны. Покупатели приходят, берут все то, что им надо. И они довольны, что им не надо будет 30 километров выезжать в Алагир. Хъӕуты амбулаторийы бындурыл цы афтектӕ ис, уыдон ӕмгуыст кӕнынц куыстуат Фармация-имӕ. Препаратты номхыгъд арӕзт цӕуы цӕрджыты фӕндонмӕ гӕсгӕ. Хицӕн уавӕртӕм гӕсгӕ чи исы хостӕ, уыдонӕн дӕр сӕ бон ардӕм цӕуын у. Бирӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын никӕй бахъӕуы. За короткое время открыли здесь полноценную аптеку. Аптека, которая будет осуществлять все функции, которые осуществляют и требования, которые предъявляются к аптеке. То есть все виды лекарственного обеспечения будут осуществляться в данной аптеке. И я надеюсь, что, значит, это хорошее продолжение того, чтобы, значит, улучшать качество лекарственного обеспечения сельского населения. Ӕмӕ фӕстӕ ӕрмӕст Мызуры нӕ уыд. Ныртӕккӕ йыл сӕргълӕууӕджы бардзырдмӕ гӕсгӕ кусынц ӕгас республикӕйы дӕр. Афтӕ фарон дӕрддзӕф хъӕуты байгом 48 афтекы. Тагъд рӕстӕджы ма ӕртӕ фӕзындзӕн горӕтгӕрон районы. Лекарственное обеспечение является самым важным на сегодняшний день. И розничная торговля тоже, соответственно, очень важна. Продолжаем работу по улучшению обеспеченности лекарственными препаратами населения республики. Куыстытӕ ууыл нӕ фӕуыдзысты, афтекты тӕрхӕджытӕ хъӕугӕ хостӕй дарддӕр дӕр ӕххӕст кӕндзысты. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады рдыгӕй та уавӕрмӕ ис бӕстон цӕстдард. Дзӕдзойты Тӕгты Сабинӕ, Дудайты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. 1000 рауагъдонӕй фылдӕр Цӕгат Ирыстоны ныффыстой иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн профилон математикӕйӕ тренировкӕйы хуызы. Ӕппӕт уавӕртӕ дӕр уыдысты тынг хӕстӕг ӕцӕг фӕлварӕнмӕ. Алы ахуырдзау дӕр базондзӕн йӕ баллтӕ ӕмӕ куыстмӕ ӕркасты сӕрмагонд протокол. Афтӕмӕй рауагъдонтӕ фендзысты сӕ рӕдыдтытӕ ӕмӕ сыл биноныгӕй бакусдзысты. Радон тренировкӕгӕнӕн фӕлварӕн уыдзӕн уырыссаг ӕвзагӕй 19 январы. Бацархайдзысты дзы 3000 рауагъдоны. Каждому заданию будет детальный анализ того, где допущена та или иная ошибка. И уже по тем протоколам уже каждый педагог выстроит работу в дальнейшем с каждым учеником индивидуально. То есть будет проводиться адресная работа над ошибками, адресная работа подготовки к основному экзамену. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар Хосроты Жанна ахуыргӕнӕгӕй кусы 40 азы. Уыдонӕй 14 уыцы иу рӕстӕг дыууӕ ахуырадон уагдоны. Дзӕуджыхъӕуы гимназ «Диалог»-ы ӕмӕ Кӕрдзыны скъолайы. Сылгоймаджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕд ӕнцон нӕу, уӕддӕр ахуыргӕнӕджы иу мыздӕй фӕцӕрын ноджы зындӕр у. Къабазы кусджытӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уымӕн уый у йӕ аххосӕгтӕй иу. Скъоладзаутӕн ног ӕрмӕг бацамоныны тыххӕй Хосроты Жаннӕ Кӕрдзынмӕ ӕрцӕуы Дзӕуджыхъӕуӕй. Фӕндагыл схардз кӕны сахатмӕ ӕввахс. Физикӕйы ахуыргӕнӕг куыстӕн снывонд кодта йӕ царды 40 азы. Фӕлӕ ахуыргӕнӕджы мызд ныллӕг кӕй у, уымӕ гӕсгӕ сылгоймаг кусы куыд хъӕуы скъолайы, афтӕ горӕты гимназы. Чтобы мне дали ипотечный кредит, я должна была иметь какой-то заработок. Я поэтому приехала сюда и уже здесь, работая здесь, я смогла получить ипотечный кредит, который, успешно уже закрыла. 10 лет прошло, и я получила квартиру. Ахуырады системӕйы кусӕджы мызд фӕуӕлдӕр кӕнӕн ис сӕрмагонд фиддонты руаджы. Къласы разамынды тыххӕй ӕмӕ олимпиадӕйы уӕлахиздзауты бацӕттӕ Хосроты Жанна куыд йе мкусджытӕ, афтӕ йе ргом здахы наукон конкурстӕм дӕр. Исследовательскую работу мне было проводить интересно, особенно Жанной Владимировной, потому что, ну, она очень хорошая преподавательница, и с ней было комфортно работать. Рӕстӕг ма ссарын хъӕуы фӕсурокты куыстӕн дӕр. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы цур ӕхсӕнадон советы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ бӕстӕйы ахуыргӕнджыты 60% ӕрвылбон архайынц гӕххӕттытимӕ дӕр. Уӕлдайдӕр фӕфылдӕр кӕнынц педагогтӕ сӕ фӕлтӕрддзинад уӕлдӕр кӕнын мадзӕлтты куы фӕархайынц, уӕд. Зарплата меня не устраивает, далеко не устраивает, поэтому мне приходится и совмещать. Я бы спокойно работала в одной школе. Соответственно, эффективность моей работы была бы куда более высокой. Но так как мне все равно нужны деньги, независимо от того, что я уже ипотечный кредит выплатила, тем не менее зарплата на одной работе для меня слишком маленькая. Цӕгат Ирыстоны ахуыргӕнджытӕ нӕ фаг кӕны, уӕлдайдӕр та математикӕ ӕмӕ физикӕйӕ. Уый тыххӕй пресс-конференцийы фӕлгӕты фехъусын республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Албегты Элла. Фӕлӕ Хосроты Жаннайы хуызӕн ахуыргӕнджытӕ дарддӕр сӕ равзӕрст куыстӕн лӕггад кӕнынц. Уый тыххӕй сӕ канд се мкусджытӕ нӕ, фӕлӕ сӕ ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр уарзынц. Жанна Владимировна – учитель высшей квалификационной категории. Как я могу оценивать? Только очень квалифицированный педагог. Взаимопонимание с учениками у нее идеальное, дети ее очень хорошо понимают. Очень работ бывает у Жанны Владимировны. Уӕрӕсейы статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ивгъуыд азы фараст мӕйы ӕмгъуыдмӕ Цӕгат Ирыстоны ахуыргӕнджыты рӕстӕмбис мызд ссис дыууын ӕхсӕз ӕнӕхъӕны ӕмӕ 5000 сомы. Уый нӕ бӕстӕйы нымад у ӕппӕты ныллӕгдӕр бӕрӕггӕнӕныл. Фӕлӕ Хосроты Жаннӕ кӕд къуылымпыдзинӕдтӕ ӕййафы, уӕддӕр йӕ куыстыл йӕ зӕрдӕ не сивта, уӕвгӕ йӕ дӕсныйадыл дӕр афтӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Дана Малышева, Дудайты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Донаргъуыды бӕрӕгбоны агъоммӕ республикӕйы аргъуанты ацыдысты профилактикон мадзӕлттӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ ныхас кодтой чырыстон аргъуанты сауджынтимӕ. Бӕстонӕй ӕрдзырдтой зынгсирвӕзты ныхмӕ домӕнтыл. Ахӕм мадзӕлттӕ специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ цӕуынц ӕппынӕдзух. Сӕ сӕйраг нысан цӕрджыты ӕдасдзинад. Адӕм хъуамӕ зоной ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры ӕвӕстиатӕй архайын. Об опасности открытого огня, то есть свечи и как ими пользоваться, как предохраняться от возгорания, от возможного возгорания, чтобы не пострадали люди, потому что мероприятия бывают массовые, и хотелось бы, чтобы они проходили хорошо и без проблем, без происшествий. Ӕмӕ ма ахӕм хъусынгӕнинаг доныскъӕфӕнты рӕстӕг ӕстдӕсӕм январы райсомы авд сахатӕй ӕмӕ нудӕсӕм январы онг республикӕйы паддзахадон автоинспекци Рождественская Хъантемыры фырты Августы цауты номыл Гастелло, Дзержинский, Тургеневская, Митькины, Церетели ӕмӕ Армянскӕйы уынгты транспорты змӕлд бауромдзӕн. Специалисттӕ фӕндаггон змӕлды архайджытӕм сидынц, цӕмӕй рагацау иувӕрсты фӕндӕгтыл ахъуыды кӕной. Адӕмты хӕлардзинады хӕдзары байгом ӕрвылазон равдыст. Мадзал сбастой Холокосты амӕттӕгты мысӕн ӕппӕтдунеон бонимӕ. Мадзалмӕ фӕхуыдтой Дзӕуджыхъӕуы электроникӕйы колледжы студентты. Дзуттӕгты ӕхсӕнад Шаломы сӕрдар Анатолий Харины сын радзырдта уыцы ӕбуалгъ цауты тыххӕй. Базонгӕ сӕ кодта мемориалон музейы архайдимӕ, стӕй уӕззау цауты рӕстӕг йӕхи хъӕбатырӕй чи равдыста, уыдоны нӕмттимӕ. Мадзалы фӕлгӕты ма ӕвдыст ӕрцыд документалон киноныв дӕр. Равдыст фенӕн уыдзӕн дыууын ӕвдӕм январы онг. Равдысты рӕстӕджы цы уыди, мӕнӕн нӕ хӕстӕртӕн дзурынц, цы уый ӕвзӕр у, цы фыдбылызтӕ уыдысты, йеуӕд уый нын дзурынц ӕвзӕр у, мӕнӕ хӕстӕртӕ уый зонынц. Мало информации у молодежи об этом страшном событии. Это связано с тем, что большинство людей, которые пострадали, ушли уже из жизни. Поэтому нам надо вот именно таким способом давать возможность молодым людям узнавать об этих событиях, для того, чтобы укреплять отношения дружбы между народами. Дыгуры районы аразынц культурӕйы нырыккон центр. Ног бӕстыхай суыдзӕн алывӕрсыг мадзӕлттӕ аразынӕн ӕмбӕлгӕ фӕзуат, концерттӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон изӕртӕ, конкурстӕ ӕмӕ ӕндӕр цымыдисаг мадзӕлттӕ. Ныртӕккӕ куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны, бынаты амайынц къултӕ. Тагъд рӕстӕджы та райдайдзысты бӕстыхайы сӕр ӕмбӕрзын. Ӕрбынат ма дзы кӕндзӕн районы чиныгдон дӕр. Куыстытӕ фӕуынвӕнд кӕнынц ацы азы декабры. Дзӕдзойты Фатимӕ радзурдзӕн егъау арӕзтады тыххӕй. Арӕзтадӕй цы уынӕр хъуысы, уый Дигорайы цӕрджыты ӕппындӕр нӕ хъыгдары. Уымӕн ӕмӕ ацы культурон центрмӕ адӕм тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕртӕ къуырийы фӕстӕ бӕстыхайы сӕрӕмбӕрзынмӕ цӕттӕ кӕнын райдайдзысты. Ныртӕккӕ аразджытӕ къултӕ амад фӕвӕййынц. Объекты уыцы-иу рӕстӕг цӕуынц алыхуызон куыстытӕ. Мӕн арматурӕ бӕттӕм бетоны хурхмӕ йӕ цӕттӕ кӕнӕм. Алчидӕр йӕ куыст кӕны хӕссы. Къуырисӕр ӕрбацӕуӕм ӕмӕ кусӕм, куыд восемӕй шестмӕ бакусӕм, Выходной та нын у хуыцаубон, сабат дӕр кусгӕ кӕнӕм. Арӕзтадон фӕзуатыл ис 30 кусӕджы ӕмӕ техникӕйы ӕхсӕз иуӕджы. Центр амайын райдыдтой фарон июны. Проектмӕ гӕсгӕ уыдзӕн дыууӕуӕладзыгон. Уымӕй уӕлдай ма дзы фӕзындзӕн дӕлхӕдзар уӕладзыг дӕр. Нырыккон домӕнтӕн концертон залы та уыдзӕн 400 бынаты. Куыстытӕ цӕуынц фӕткмӕ гӕсгӕ. Ацы ран ӕрбынат кӕндзӕн районы чиныгдон дӕр. 15 азӕй фылдӕр ын йӕхи нӕ уыд. Йӕ разамонӕг Антонина Руденко куыд зӕгъы, афтӕмӕй фӕстаг дыууӕ азы чиныгдон йӕ бынат дыууӕ хатты раивта, ӕмӕ уый фӕндзай мин чиныджы фондимӕ. Что такое переселить библиотеку? Наверное, каждый может себе представить. Это не газетный киоск перенести. Поэтому, если это будет наше постоянное место, то мы можем включиться, подать заявку и на получение модельной библиотеки, статуса модельной библиотеки. А это, в свою очередь, даст нам возможность и улучшить книжные фонды, и получить доступ к ведущим библиотекам страны. Поэтому у нас надежды на это очень большие. Культурон центр арӕзт цӕуы культурӕйы райрӕзты программӕмӕ гӕсгӕ. Хъуамӕ сцӕттӕ уа ацы аз декабры. Фӕлӕ арӕзтадӕн ӕрлӕугӕ кӕй цӕуы, уымӕ гӕсгӕ куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг зӕрдӕ ӕвӕры объект афонӕй раздӕр раттынӕй. Дзӕдзойты Фатимӕ, Хъоцыты Алыксандр, Ирыстон хабӕрттӕ. Махӕн нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Дарддӕр ныхасы математикон хайады кусджытӕн. Изӕры рады амонӕг абон у Зыхъуаты Жаннӕ. Жаннӕ, де зӕр хорз. Де зӕр хорз, Ирина. Ӕгас цуай зӕгъын телевизормӕ кӕсджытӕн се ппӕтӕн дӕр. Мах абон радзырдтам алывӕрсыг цаутӕ. Зӕгъӕм, социалон, иумӕйаг социалон фиддон адӕмӕн райдайдзысты фидын ӕртыккӕгӕм февралӕй. Мызуры та байгом афтек, адӕмӕн ӕнхъӕлмӕ кастысты афӕдзӕй фылдӕр. Цы бацӕттӕ кодтат? Ома иугӕр сымах райдыдтат республикӕйы царды кой кӕнын кӕм социалон, кӕм ӕхсӕнадон, уӕд мах дӕр дарддӕр уыцы темӕ ахӕццӕ кӕндзыстӕм, фӕлӕ йӕ раивдзыстӕм коммуналон службӕты куыстӕй. Ӕмӕ дӕ фыццаджыдӕр афӕрсон, беслӕйнаг чызг дӕ ӕмӕ Беслӕны фӕндӕгтӕ бырынцъаг сты? Ис сӕм базилӕн, бафснайын сӕм ӕмбӕлы. Зилинаг ма сты. Йе уӕдӕ горӕты дӕр ахӕм уынгтӕ бирӕ ис, ӕмӕ дӕм, ӕвӕццӕгӕн, цымыдисаг фӕкӕсдзӕн уӕвгӕ телевизормӕ кӕсджытӕм се ппӕтмӕ дӕр уавӕр кӕд аивдзӕн ӕмӕ цавӕр куыст цӕуы, цӕмӕй фистӕг цӕуджытӕн фӕндӕгтӕ бырынцъаг мауал уой. Ахсджиаг фарста. Мах ма радзырдтам иу Дигорайы арӕзт цӕуы культурон центр. Ныртӕккӕ куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Сымах та цы радзурдзыстут? Ӕркӕсут, ам дӕр та нӕ зӕрдӕйы фӕндон баиу ис ӕмӕ иухуызон хъуыды кӕнӕм. Мах дӕр абон нӕ программӕйы ракӕндзыстӕм республикӕйы нырма ӕрыгон схонӕн ис организаци Хетӕгкаты Къостайы номыл наукон культурон центр. Йе фылдӕр цӕуыл кусы, йӕ размӕ цавӕр нысантӕ ӕвӕры, йӕ хӕстӕ цавӕртӕ сты, уый тыххӕй та нын радзурдзысты не студийы ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ цымыдисаг уыдзысты. Бузныг, Жаннӕ. Бузныг дӕуӕн дӕр. Махӕн нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут, хӕрзизӕр.